Tasara to onek ma chwng manwi ya wng tongkha, chwng kwrwi pai manya jotono, aswk chwng to sorkar wngya bai NGO se. Ka chwng miya o je Mohanpur subdivision o rimani prai 500 ki 600 ni upor wngwi thangkha. Ah jaga o naimani je local list khlaimani bisingo taibo mannani nango. Aswk to chwng ri manliya je chwng sitwi, je chwng khlaimani list khlai chwng ri rikha. Hwnkhe taibo mankha hwnkhe chwng taibo hamtogo. Chini aro to mairung ri mankha, bwkha tong phano chini yak chukya ni bagwi chwng rwi manliya. Tabuk obo je help khai tongmani rok khe norokni particular contribution da, government ni kunu phano chubachu rok ma da man? Government kunu chubachu mane chini boarding house to chwng je choli tongmani chwng student thani da manmani chwng government ni hoite to manmani hin borok no rinai hin to chwng manmani wngya, hai phano chwng bwkha tongwi chini je hostel jara chalok tongnai rok jono ek bosta dui bosta hai khlai khanglaiwi. Chwng je boarding house chaloknai rokno chwng hai khe bwkha tongwi rwmani. Tabuk tei kisa last paithak nono swngnani muchungmani hwnkha khe, chwng dal bidal Tiprasa kami rogo, Tiprasa hati rogo thangwi nukha. Tiprasa rok tabuk phano serious naharya, social distance maintain khlaiya. Kaisa tai kaisa bwsak nanglaio, exchange khlaio, mobile tanglaio, handshake rwlaio. Hwnkhe aborokni bagwi Tiprasa bo hai awareness kwrwi amchaini lukurokno tabuk oro phaijak je kwrwi bosongni, kwrwi nukhungni borokno bo bahai kok kwchar rwmani chini khorang. Chwng aswk borokno omo swbai khai naikha, jotni distance khe bachari hinwi. Borokno aswk yak rom rom romwi se bachari rwnai. Kaisa chwng ekdom simani obab kwrwi bagwi chwng omo hai wngwi ma tongkha ta porjonto sai se chwng distance thik wngmaya. Borok kisa patla babwi tongo je omo twi kono wngla khna. Abono sob kisu simani dara twi se wngnani. Hwnkhe chwng tabuk mairung ri si do kupai nai na borokno distance do bacharani omo twi hai problem wnglai tongkha. Chini bo haino ta hwnna khlai chini je yang phai di. Bo haino kaisa no kaisa, kaisa no kaisa phwrwnglai wnglai malaiya wng tongkha omo twi hai ta. Chini Mandai hai area o bishesh khaiwi je hachwk, jemon Twisa Rangchak, Nolbogla, Harbang, obo hai jaga, Khengrai, obo hai jaga o ang niji thangwi no bagwi kha. Hai phano kintu chwng joto borokno rwi mankha hwnwi ta phano chwng abono gosona khai maya kho. Bishesh khaiwi abo hai area o borok jara tongnai rok. Abo hai area ni borokno kintu APL bo kwbangma wngwi tongo. Hai phano chwng tang puila jara APL tongnai, chakiri khainai rokno bad khai tang puila chwng APL rokno rwjak rwi tongo. Tamo hwnba government already gosona khai rwkha, jara BPL, jara priority, jara ad hoc tongnai no, ba jara Antyodaya tongnai no already 2 taka hwnwi sama jaga o ordek ni dam 1 taka khai bongno mairung rwnai hinwi rwkha. Hai phano taisa abono sorkar taisa chaitogwi naimani pore bo tabuk tamo nukjakha pura free khe abo hai borokno mairung rwjak. Namo to belai belai hambai ma jano bongno. Tom khe obo haino ma sao je khali oi NGO simi khiya. Oboni bade bo kwbangma jara chini borok rok, jara employees khainai rok, jara chakri khainai rok, chakri khainai tongo, nini somajni samung tangnai wng thung, NGO wng thung, joto borok no ago khoroknwi phaina nango. Borok kwbangma jaga o ta phano chwng bising bising thangwi nugwi o je bini nogo tini mairung kolsa phano kwrwi, obo hai jaga bo, kwbangma jaga bo ang lama o gari bai choli thang borok, borokno nugo je haino lama kinaro bachai tongo, wngwi tongo. Obo hai borokno bo chwng rwrwi kwlango. Aro kuno political ni kok ya, kuno jat pat ni kok ya, je borok masa ya manung yang tongo. Obo hai dino tabuk je corona virus ni twi sara biswo o se obo hai tini dorbar khlaijak. Aboni bisingo chwng jotono khna kha miya kaisa je chini oro chini Tripura hai chikon ter raijao je positive manjakmani. Abono twi chwng teibo kha dulaijak, bo bahai khe chwng kaham khe tong manai, ba kaham khe bahai khe chwng o rogno mukto khlai manai, je borokni social distance no khlainani maintain khaina bagwi. Tai oboni loge loge jotto borokno ang saklaio je nogo tongdi, jeswk pari sak chini sorkar tongo, jara NGOs tongo, kwbangma employee tongo, borok bo obo haino sahajyo khlainani bagwi ang belai belai teisa ma jano obo hai borok teibo phaiwi chwngno sohojogita khai tongo, borokno sohojogita khai tongo, oro rajniti kuno bepar kwrwi, rajniti khaina. Bishesh khai abo sana muchungo je ang thaiching bo khwna khobor no, hwnkhe er pore ang aroni chini Mandai ni je OC babu no, Jawaharlal Debbarma no ang nije phone khaikha. Phone khai saka, bishesh khai tomo kaisa chini osubida boda kwlai tongkha. Jara hachwk ni borok rok phainai rok, phaimani pore onek boyosko borok je 60 bosor ni upor borok rok, bwrwichwk wngthung, bura wngthung, borok je aro bachai tongnani je 1 meter, 1 meter hachal khe chwng bachari tongna phano aro satung rok tongmani karonwi onek borok chini bwrwichwk bura rok side o achugwi tongo, buphang tola achugwi tongo, aboni bagwi kisa aro omo hai maintain khaimaya wng tongkha chwng. Hwnkhe aboni bagwi ang nije bo ang chini abo to bazar ni khetre bo chwng already Mandai ni je PS ni hoite ba BDO ni hoite chwng sakalaikha je oro ni je bazar tozar no kaisa o je Goromoni hospital no twlangnani bagwi. Aro bo twlang already twlangkha bono. Er pore hai phano o je bank ni je maintenance je chwng social maintenance aro tamo wngkha je aro jaga bo khub ekbare chikon. Tai plus khaiwi chini Mandai hai area o bank bo ek, bekuli se kwnwi tongo. A kwnwi tongmani karone jehetu o Mandai block sara area ni block ni bank account nini, rega ni wngthung, nini boyosko bata ni wngthung, jekono samajik bata ni joto kichu arono bongni bank account swnamjak. Aboni o bank kom ni karone arbo kaisa borok bir wngwi thango. Haiphano ang jehetu chini khorang ni twi je kaisa proshno phaimani ba, aboni bagwi tirpal phan mwswng swngwi ang BDO saheb bai ang nijin ta kok sanai, hwnkhe SDM saheb bai kok sawi abo tirpal phano swngwi ba borokno kisa bo hai khe chwng o rung no muk tongnani. Abo ani sago phaimano, jekono borok sang phaimano, aboni kebo phano chwng ta phano romwi maya, samni sago phai kwlai phaino. Obo hai bo kaisa option tongo, tabuk bank o tong kosong lukurok, bura bwrwisarok phaina nangwi tongo, hwnkhe sorkar to mwkhwtwng nogo nogo rohorwi tongo, mairung nogo nogo rohorwi tongo, hwnkhe bank ni rang no borok bank o phaiyawi bank ni staff correspondent rohorwi kami kami thangnani abo hai uansukmung rok norok jehetu tabuk government ni samungo, government ni je bodol tongmani ba abo hai rok step naharkha hwnkhe bahai ma tongno ba? Na, abo to thik no tongo, tamo khe oboni swkang je chwngbo obo hai no uansuk laikha je bishes khai jara hasik hachal tongnai rokno bongno ration ni mairung rok thik mote phaiya wng tongkha, mane bongni ration wngkha Mandai, Mandai bazaro, Mandai ni simi bini para o nogo thangnai prai 10 theke 12 kilometer hachal. Hwnkhe o jaga o tamo khaikha a jaga ni borok rok oboni twi complain khaikha chwng tak sok poito mairung maya kho, mairung nahna thangkha ba aro borok kwbangma ni bagwi chwng mairung mamaya wng tongkha. Jehetu o social distance ni bagwi, aboni bagwi ang nijeno kok sawi, SDM saheb bai kok sawi, BDO sawi, nini hasik ni, nini Madhob wngthung, Harbang wngthung, yang Twisa Rangchak wngthung, Nolbagla wngthung, omo hai jaga o mairung tuni, ration dealer bo nijeno tuni, mairung ni bagwi khe motamoti chwng obo hai khe tuni kha. Tar baki jara bini je mas maso jini je nini boyosko bata je samajik bata ni je rang rok mamani sorkar ni hoite abo nichoi borok chanani hati khlainani ba jekono samung nangma rang puisa aboni bagwi borok phaimani karon no tini o jaga kisa obo hai disturb wng tongkha. Tobo aboni bagwi ang nongno belai belai hambai ma janogo. Abo je ano je proshno khaimani ang nichoi ang tabukno kok sano. Step nahanai. Step nanai plus ang BDO saheb bai kok sanai, SDM saheb bai kok sanai, ang aboni bagwi ang chesta khlai. Belai belai.